Idza ammanal imamu fa'aminu. Kalau imam mengucapkan amin, maka ikutlah kamu wahai makmum mengucapkan amin. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Tak boleh, imam belum. Ini itu mesti paham hadis. Idza ammanal imam, imam dulu kata amin, baru makmum boleh amin. Okey, kita ulang balik. Untung tak dalam sembahyang. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Itu baru betul. Idza ammanal imam fa'aminu. Kalau imam sudah mengatakan amin, barulah makmum ikut mengatakan amin. Man wafaqa ta'minahu, siapa yang lafaz amin dia bersesuaian sejalan dengan lafaz amin malaikat, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih, maka diampunkan segala dosa-dosa dia yang telah lalu. Itu hanya diperolehi oleh orang yang solat berjamaah di masjid. Itu rahasia yang pertama. Sekarang banyak makmum ni dua salah dia. Yang pertama, dia tidak ikut imam, dia mendahului imam. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ini namanya makmum Valentino Rossi. Dia nak cepat aja. Yang kedua, dia tak ikut bersama makmum lain. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Dia diam aja. Amin. Macam belum makan. Manakala selesai sembahyang, kita tanya kawan kita, tadi imam cakap amin, semua jawab amin, awak kenapa diam? Orang dah ramai dah. Oh, tidak begitu. Bukan kerana suara orang sudah amin. Ketika umat Islam mengatakan amin, yang paling dibenci orang kafir adalah mendengarkan lafaz amin. Orang beriman sedemikian ramai mengatakan amin. Panjang alifnya, panjang ya. Amin. Artinya istajib. Ya Allah, kabulkanlah ya Allah. Ihdinas siratal mustaqim, tunjukkan kami jalan yang lurus. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, jalan yang pernah kau berikan kepada mereka 4 orang. Minan nabiyyin, nabi-nabi, was-siddiqin, orang yang benar, jujur, amanah, wasyuhada, orang yang mati syahid, was-salihin. Ghairil maghdubi 'alaihim, bukan jalan orang Yahudi, waladdallin, bukan jalan orang Nasrani. Maka seketika itu semua orang berkatakan amin. Bergoncang tiang aras, bangkit kemarahan orang kafir, menang orang beriman. Maka yang selama ini lemah, yang selama ini tak kuat mengatakan amin, selepas ini katakanlah amin. Adapun lafaz yang tak betul, salah. Waladdallin. Amin. Amin, percayalah. Amin, percayalah. Amin, jujur. Maka Nabi Muhammad itu bergelar Al-Amin, jujur. Amin, percayalah. Amin, jujur. Amin, amankanlah. Amin, amankanlah. Yang betul yang keempat, amin, kabulkanlah ya Allah. Kita tak tahu entah dari mulut yang mana doa itu menembus pintu-pintu langit dikabulkan Allah Subhanahu wa taala. Mungkin mulut kita tak dikabulkan Allah sebab banyak makan riba, sebab banyak caci maki, hamun, sumpah serapah, sebab banyak ghibah, menceritakan aib orang lain. Tapi ada dia yang bukan ustaz, yang bukan profesor, yang bukan doktor. Sebab saya baru dapat semalam,
Tapi rupanya hati dia bersih, dia selamat daripada riak. Hati dia bersih, tak ada hasad, tak ada dendam, tak ada takbur. Dia manusia biasa, dia tidak popular, dia tak ada akaun di youtube.com, dia tak ada follower di Instagram, tapi hati dia tulus ikhlas. Mungkin sebab mulut dia itulah doa kita dikabulkan Allah. Dia hanya berkata amin. 1000 orang solat, yang 999 satu pun tak dikabulkan, tapi sebab yang satu orang ini, maka kita sentiasa merasa. Makanya doa solat istisqa minta hujan, tak ada istisqa bersendirian, istisqa berjamaah. Sebab apa? Bila turun hujan, orang tidak menyangka sebab doa sayalah hujan itu turun. Saya sampai hari ini belum pernah jadi imam istisqa. Walaupun beberapa kali jerebu, mereka minta saya tak nak jadi imam. Sebab saya takut bila hujan tak turun, makmum salahkan imam. Tapi kalau makmum tu mengaji, dia faham, dia tak akan salahkan. Sebab tak tahu entah dari mulut yang mana doa itu dikabulkan Allah. Maka berjamaah. Kalau hujan turun, dia tak, oh, sebab saya lah maka hujan ini turun. Cuba kalau bukan saya yang imam, mana turun? Iya kalau turun, kalau tidak. Oleh sebab itu maka ini hikmah yang pertama. Sampai hikmah berapa Ustaz sampaikan malam ini? Saya tak tahu hikmah yang keberapa. 60 menit habis. Sesuai yang tertulis 600 ml. Lepas itu kita jawab soalan 15 menit. Lepas itu kita akan berdoa bersama-sama. Yang kedua, ketika kita solat berjamaah nampak kaki imam, apakah iftirash atau tawarruk? Tawarruk, maaf beribu maaf cakap. Tawarruk rasa-rasanya tak boleh nak dicakapkan, tapi kerana masalah fiqh saya sebut juga. Tawarruk dari kata warik. Warik, maaf kalau silap salah, maknanya punggung, menempelkan ke lantai, maka disebut tawarruk. Yang kedua iftirash. Iftirash dari kata firash. Firash artinya tikar, menjadikan tapak kaki kiri menjadi tikar. Kita tak tahu apa itu duduk iftirash, apa itu duduk tawaruk. Dari mana kita tahu duduk ni duduk iftirash, duduk tawaruk? Dari mata menengok kaki imam. Makmum saf pertama menengok kaki imam. Selama ini dia salah duduk iftirash dan tawaruk, dia betulkan sebab dia tengok kaki imam. Yang saf kedua menengok kaki makmum saf ketiga. Apa pula saf ketiga? Saf kedua menengok kaki makmum saf pertama. Saf ketiga menengok kaki makmum saf kedua. Begitulah terus menerus. Maknanya apa? Dalam solat berjamaah tidak hanya tentang masalah doa amin, tapi juga belajar gerak-gerak solat. Sebab hadis Nabi hanya bercerita tentang kalimat, tapi bagaimana praktiknya nampak mata dari Nabi. Nabi sembahyang ditengok sahabat, sahabat sembahyang dilihat tabi'in, tabi'in sembahyang dilihat tabi'in, tabi'in salat dilihat tabi'in, tabi'in salat dilihat imam mazhab salat dilihat muridnya, sampailah kepada guru-guru kita, sampailah kita sekarang. Mustahil orang yang salat berjamaah itu letak kakinya salah, kerana dia tasalsul birriwayat, bersanad, dia tengok dengan kedua matanya sampai kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Maka tak boleh orang masuk Islam. Dari mana awak belajar solat masuk Islam? Saya beli buku tuntunan solat, saya baca sendiri, saya solat sendiri. Salah. Jangankan geraknya, jangankan angkat tangannya, jangankan letak tangannya, jangankan duduk tasyahudnya, jangankan gerak tangannya, bacaannya pun pasti salah. Manakala dia buka Quran, dia tengok tulisan alif lam mim, alif lam mim, tulisan sama, bunyi beza. Alif lam mim dibaca alam nasrah,
Alif lam mim, tidak dibaca alam. Alif lam mim. Dari mana dia tahu beza alif lam mim dengan alam nasrah? Dari telinga mendengar imam. Oleh sebab itu mendengar bacaan imam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ha, ra, a. Di situ banyak orang salah. Ha, dipegang dada, tak bergetar dia, itu huruf ha. Tapi kalau dia bergetar, alhamdulillahi lillahi hi, dipegang dada bergetar, hi, ha besar. Kalau tak bergetar, ha kecil. Kalau sedang mengajar, gosok gigi dulu. Kita khawatir dua kemungkinan, kalau tak imam pengsan, makmum mati. Sebab itu maka ini adalah belajar. Maka orang yang niat solat berjamaah ke masjid, niat dia niat belajar. Man kharaja fi talabil ilmi, siapa yang keluar rumah dengan niat menuntut ilmu, fahuwa fi sabilillah, maka dia sama seperti orang yang berjihad fi sabilillah hatta yarji'a, sampai dia pulang ke rumah. Jihad, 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 jihad. Subuh jihad, zuhur jihad, asar jihad, maghrib jihad, isya jihad, malam jahat. Tak betul. Mana aku pernah pergi jihad ke Rohingya? Aku tak pernah pergi jihad ke Uyghur. Aku tak pernah pergi jihad ke Palestin. Kenapa dapat pahala jihad? Sebab niat dia ke masjid bukan hanya solat berjamaah, tapi niatnya adalah belajar solat. Nabi, di bawah Nabi, sahabat, di bawah sahabat, tabi'in. Tabi'in tak berjumpa dengan Nabi. Kalau ada tabi'in berjumpa dengan Nabi, namanya sahabat. Datanglah tabi'in berjumpa dengan sahabat. Nama sahabat ini adalah Khabbab ibnul Arth. Khabbab ibnul Arth. Ya Khabbab, ya, engkau pernah sembahyang bersama Nabi? Ya, saya sahabat Nabi, ikut perang dengan Nabi, salat di Masjid Nabawi bersama Nabi. Oh, kata tabi'in, Nabi itu kalau salat mulutnya bergerak atau diam? Salat zuhur, salat asar, salat yang tak berbunyi. Kata tabi'in, sahabat Khabbab ibnul Arth menjawab, Nabi kalau salat mulutnya bergerak. Dari mana engkau tahu? Dari mana engkau tahu bahwa Nabi kalau salat itu mulutnya bergerak? Kata Khabbab, bittirabi lihyatih, aku tahu mulut Nabi bergerak sebab janggutnya bergoyang. Bismillahirrahmanirrahim. Sebab tidak mungkin janggut bergoyang kecuali ada angin kencang. Tapi rasa-rasanya di Masjid Amirah Hajjah Maryam tak mungkin janggut bergoyang sebab tak ada kipas angin. Dari mana sahabat tahu? Sebab dia nampak janggut bergoyang. Janggut bergoyang sebab tulang dagu bergoyang. Tulang dagu bergoyang sebab mulut melafazkan Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirrabbilalamin. Sekarang banyak orang solat mulutnya diam. Belah mulut diam, mata menengok lampu pula. Cantiknya. Salah satu yang menjaga kekhusyuan hati adalah dengan melafazkan. Beza antara membaca, dalam bahasa Melayu membaca, tapi dalam bahasa Arab beza antara membaca bergerak mulut dengan tak membaca. Kalau mulut membaca bergerak, Assalamualaikum, namanya qiraah. Tapi kalau baca mulut tak bergerak, mutala'ah. Mutala'ah artinya tala'ah yutali'u mutala'ah, mata menengok tapi mulut tak bergerak. Sekarang banyak orang disuruh qiraah tapi yang dia amalkan mutala'ah. Salat bukan mutala'ah tapi qiraah. La salata, tidak sah salat liman lam yaqra' bi Fatihatil Kitab, bagi sesiapa yang tidak qiraah. Bukan mutala'ah, bukan mutala'ah tapi qiraah. Makanya orang yang qiraah salat zuhur asarnya pasti lama. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha wallaili idza saja.
Tapi janganlah dengar macam tu pula. Tapi jangan pula sampai pakai lagu macam qari. Bismillahirrahmanirrahim. Biasa, jangan terlampau cepat, jangan terlampau. Sebab bila kita baca di mulut pasti satu nafas satu ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Tapi kalau tak dibaca di mulut, satu nafas satu Fatihah. Satu nafas tiga. Satu nafas tu boleh isinya tiga. Iftitah, Fatihah, ayat. Itu namanya Johan. Oleh sebab itu maka solat ini adalah niatnya untuk belajar kepada imam. Kita tengok bagaimana imam mengangkat tangan. Bagaimana imam mengangkat tangan. Allahu Akbar. Allahu Akbar hatta yuhazi uzunaihi, sampai setentang dengan telinga. Allahu Akbar, setentang telinga. Tapi ada pula hadis mengatakan sampai mangkibaihi, sampai bahu. Betul, sebab Nabi banyak kali salat. Mazhab Syafi'i dia ambil sampai telinga. Saya pun ambil sampai telinga. Allahu Akbar. Tapi ada pula orang sampai sebahu. Saya tak salahkan dia, sebab dia mungkin. Tapi bila kita tahu masyarakat ini mazhab Syafi'i, maka kita pakailah riwayat Imam Syafi'i. Sebab kalau kita pakai riwayat lain, nanti itu akan menimbulkan fitnah. Tak boleh masuk jadi imam di masjid ini tetamu siapapun dia, walaupun jubahnya 3 lapis, walaupun sorbannya sebesar entah sebesar apa, tak boleh, kecuali imam itu yang mempersilakan dia. Ustaz Abdul Somad, sebab engkau dah dapat profesor semalam, majulah. Barulah boleh saya maju ke hadapan. Rupanya Abdul Somad yang dulu belajar mazhab Maliki di Maghribi dari tahun 2004 hingga 2006, balik 2007, maka dia bermazhab pakai Maliki Maghribi, dia pakai. Allahu Akbar. Nak tunjukkan dia beza. Aku bezalah dengan kamu sekalian. Tangan lepas ke bawah. Allahu Akbar. Niat hati dia nak tunjukkan bahawa dia faham mazhab Maliki. Tapi makmum di belakang dah berbisik-bisik. Ini profesor ni nampaknya ISIS ni. Menimbulkan fitnah. Jangan membawa mazhab lain kalau sampai di suatu komuniti yang bermazhab Syafi'i. Kami masyarakat Indonesia amnya bermazhab Syafi'i. Embassy, Indonesian Embassy di Rabat Maghribi, masa salat tarawih kami pun menjemput Profesor Dr. Ahmad Ar-Ruki. Datanglah dia menjadi imam tarawih. Biasanya orang Maghribi ini kalau baca ayat dia baca qiraat warsh, dan tiada pakai basmalah, tak ada bismillah. Dalam mazhab Maliki tak pakai bismillah. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Mimnya pendek. Kalau ada hamzah di atas waw, tak dia baca. Alladzina yuqimuna as-shalah, alladzina yu'minuna bil ghaib. Biasa bila dia jadi imam bersama orang Maghribi dia pakai qiraat warsh, dan bila dia menjadi imam dia pakai mazhab Syafi'i. Tapi malam itu di Indonesian Embassy dia jadi imam. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Selepas salat tarawih kami tanya, Syekh, kenapa pakai mazhab Syafi'i? Dia senyum, sebab kamu semuanya bermazhab Syafi'i. Aku tak ingin berbeza dengan kamu. Kamu penuntut ilmu faham, tapi orang yang lain ni tak faham, khawatir menimbulkan fitnah. Hari ini datang orang, dia pakai mazhab yang dia pelajari kerana ingin menunjukkan dia beza. Aku beza dengan yang lain. Oh, du'atul fitan, dakwah dai-dai yang membawa kepada fitnah.
Saya sebelum bagi tazkirah ke Brunei Darussalam, first time, pertama kali datang, dibagi tahu Ustaz Abdul Samad, kita di Brunei Darussalam berpegang kepada akidah Asy'ari Ahlus Sunnah wal Jamaah dalam masalah tauhid. Dalam masalah fiqh kita bermazhab Syafi'i, dan dalam masalah tasawuf kita Sunni, Junaid Al-Baghdadi dan Abu Hamid Al-Ghazali. Maka jangan keluar daripada ini. Saya diam saja, sebab saya ni memanglah itu. Tapi saya tak jawab. Takkan saya katakan memanglah aku macam itu. Sebab itu mesti dijaga. Kerajaan mesti menjaga itu. Sebab kata Imam Al-Mawardi dalam kitab Al-Ahkam As-Sultaniyah, hukum hakam kesultanan, fungsi daripada kerajaan gunanya adalah ra'id din wa daulah. Ra'id din, menjaga agama. Jangan sampai orang datang merusakkan akidah Ahlussunnah, merosakkan sehingga muncul kerisauan jamaah, ikhtilaf fiqh, ikhtilaf. Alhamdulillah terjaga akidah Ahlussunnah wal Jamaah Abul Hasan Al-Asy'ari, fiqh 4 mazhab Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali, tapi kita pakai fiqh Syafi'i. Ini semua untuk menjaga umat. Maka dalam sembahyang pun begitu juga. Alhamdulillah imam-imam kita menjaga itu.